mina küll seda Türklast sinna Pokemoni sisse ei taha. Haiseb seal tere nurgas. Ainuke pall, millel koer ka järgi ei lähe. Tule see kõrdi Galil on nii kõverne. Kui selle Galil endal suu paned, siis lasad ikka mööda. Mul mõeldes see pakkame rohkem, et siit täis on, sest... Ta täire oli kuti. Tõmas jalad nõrgaks ja kukkas kuhul maha. Tule neli tekke banaanisse. Käsi on nii kõver, et kui ma näppu ja õla vahel on nööris, ma saaks vibu nooli lasta sellega. Man, vou apoiar.